Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór husu ba juventude sira prepara an didi'ak ho abilidade oioin, tanba oportunidade servisu komesa barak ona. Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór Filomeno Martins hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa enkontru entre SEFOPE ho reprezentante governu Japaun, kuarta-feira semana ne'e. Futuru ne'e hakarak fó hanoin ba joven sira hotu, katak oportunidade agora komesa mai barak daudaun ona. Husu ba sira atu prepara an di'ak liután, para atu nune'e bele aproveita demanda ne'ebé mak tama mai, para ita hotu-hotu bele, sira hotu-hotu bele hetan oportunidade hanesan, moris hanesan, bele redús mós problema sosiais ne'ebé mak akontese iha ita-nia. Nia dehan programa mobilidade laborál nia faze pozitivu tebes, tanba traballadór timoroan sira komesa hatama osan barak liu husi sira-nia esforsu. Atualmente, traballadór timoroan iha Koreia do Sul hamutuk 4000, no konsege hatama ona osan dolar amerikanu mai Timor-Leste hamutuk millaun 43. Entretantu, traballadór iha Austrália hamutuk na'in 307.000, hatama ona osan millaun 35. Reportajen Ana Rosária, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.